might be at the bottom of the garbage can again. Doubt it. Ziux jienv nor yietc zungv yie mbuo daaih camping nyei mienh ih hnoi wuov daaih naaiv lomc nziaauc yiem ga'ndiev laangz kouv haic wuov daaih naaiv lomc lo haaix daaih naaiv nziaauc ziv orv hlaax nyanc. Deix naaiv nor ndoqv, hoqc ndoqv zinh. Daaih naaiv oc naaiv, ninh hoqc ndoqv zinh naaiv. Naaiv lomc nziaauc. Naaiv, mv dauh naaiv ninh mbuo heuc Dorn Waanc naaiv. Naaiv ninh mbuo jaiv nqoi lui daaih mangc gaamc yaac hlo. Maaih wuonh zaang. Mangc naaiv oc, naaiv zuov lai daaih kuv dingc naaiv. Dongh mv dauh zuov naaiv, mv dauh. Zuov daaih kuv kuv. Naaiv zuov daaih kuv dingc bun mbuo mangc oc. Jaiv nqoi lui daaih mbu'ziex dauh daaih ninh nor nyei oc. Juangc duqv longx gorx. Mbatc mbiauz mienh jaiv lui hnangv, mbatc mbiauz mienh jaiv lui nyei. Naaiv nor mbatc mbiauz mienh jaiv nqoi lui. Naaiv lai kuv dingc naaiv bun mbuo mangc oc, yie mbuo daaih camping daaih naaiv. Orv dorh daaih kuv gorx nyanc nyanc hingh nyei. Hnangv naaiv oc, ziux jienv bun mbuo mangc. Dorngx dauh hnangv nor, nyutc jorm deix hnangv. Ih zanc naaiv orv daaih naaiv ga'naaiv qaqv-korngc ziqv jienv kuv gorx naaiv zuoqc. Bun mbuo mangc oc, naaiv kuv dingc oc. Mbuo mangc oc, naaiv mbuo haaix dauh buatc liuz nor, oix zuqc caux jienv daaih oc. Taux naaiv nor duqv nyanc aqv. Deix fu'jueiv zueiz naaiv nziaauc. Zueiz corng nyei tent naaiv dangh hmuangx bueix naaiv. Naaiv cie dingh naaiv. Deix naaiv ninh mbuo zueiz naaiv nziaauc, yuoqv haic, zueiz naaiv nziaauc. Zueiz naaiv nziaauc. Ih zanc norm naaiv, yie mbuo heuc nzangv nor dongh naaiv. Dongh wuov nzangv nor dongh ih zanc norm oc. Mbuox wuov mienh muoz-doic yiem njiec jauv-zei guoqv wuov, mbuo gorngv nzangv nor wuov dongh norm. Norm naaiv yie mbuo heuc nzangv. Naaiv heuc nzangv. Dongh naaiv norm naaiv, naaiv heuc cie, dongh naaiv oc, dongh jieqv nyei naaiv hlo norm naaiv heuc cie. Cie dongh norm, dongh poux, dongh poux naaiv cie. Daaih jangx wuov nor nzangv. Haiz maaih deix mienh muoz-doic yiem jauv-zei guoqv nor gorngv naaiv cie dongh nyungc naaiv nor heuc nzangv nor. Nzangv nor se dongh a'jang wuov dongh naaiv nqa'haav norm naaiv, dongh norm aqv. Deix za'gengh ziux jienv norm naaiv, naaiv yie mbuo heuc nzangv. Naaiv dongh ih zanc norm jieqv naaiv, naaiv cie. Domh cie, cie dorn, heuc daaih heuc fih hnangv nyei. Hlo nyei heuc domh cie fai heuc cie dorn. Ziux jienv naaiv bun mbuo jauv-zei guoqv mienh muoz-doic mangc. Gorngv nzangv nor dongh nyungc oc, mbuox mbuo duqv hiuv. Naaiv mbuo daaih naaiv lomc yiem ga'ndiev biauv kouv haic, ndau wuov leiz-baaix yietv caux leiz-baaix hmz zoux gong nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux gong daaih yaac mv kungx naaiv, dongh naaiv leiz-baaix luoqc hnoi naaiv gapv zunv doic daaih naaiv ziqv orv nyanc. Naaiv orv nyungc horngh naaiv mbuo yiem biauv maaiz jienv daaih. Ni, guaa haaix naaiv orv haaix naaiv gu'nyuoz. Kuv gorx lorqc, mangc gaax maah. Koi daaih mangc gaax. Mangc gaax naaiv zouv daaih kuv gorx, zouv ngongh orv la'haaix caux jienv lai-maeng zorpc jienv. Maaih ziex nyungc kuv gorx lorqc. Mbuo mangc gaax eix naaiv yietc zungv daaih. Mangc gaax naaiv. Mv deix naaiv hnaangx. Deix naaiv hnaangx. Deix naaiv hnaangx. Daaih camv nyei, wuov daaih leiz 20 lengh laanh mienh. Deix naaiv ninh mbuo zouv qaqv korngc. Haiz zorqv meih mbie bouh faaux mangc gaax nyei mbie. Hopv mbie dauh. Guv yaac gorngv ninh hopv mbie mienh mv buatc ninh ga'sie duqv dungx nyei naaiv. Yie mbuo naaiv ninh mbuo hopv yie za'gengh naaic zungx nyei oc. Yuoqv haic zuqc hnangv nor jaiv nqoi lui-houx yiem aqv, naaiv nyutc jorm haic. Ov, gu'nguaaz njangx ndiev loh wuov. Gu'nguaaz ndorpc ndiev. Mama. Wuov, mangc gaax naaiv ndiev. Nyorng jienv njangx ndiev. Naaiv, mv caeng mv gaengh zouv. Kuv dingc aqv. Deix naaiv zouv orv nyanc, zouv lai hlaax nyanc ov bun mbuo mangc oc. Haaix dauh eix zuox nyanc naaiv, lomh nzoih daaih caux taux mbuo daaih zouv hnangv nor nyanc aqv. Mangc gaax kuv nyei fai gorngv kuv nor, dinh hnoi lomh nzoih daaih daaih taux mbuo yietc zungv zoux nyanc hnangv naaiv oc. Deix naaiv dungz orv. Naaiv yietc zungv naaiv mienh hnangv oc, mv baac haiz gorngv janx waac nyei naaiv, mv baac daaih mienh hnangv. Naaiv yietc zungv mbuo Iu-Mienh hnangv oc, mv baac gorngv janx waac. Dorn aac, kuv nyei, meih zorqv norm nyanc mangc gaax. Seix mangc gaax kuv nyei fai. Kuv dingc aqv nor. Liuz mbuo haaix dauh buatc liuz eix duqv zuqc oix nyanc nor, yietc zungv daaih oc. Yietc zungv daaih naaiv mbuo hnangv nor, zouv hnangv nor zoux daaih naaiv lomh nzoih duqv nyanc aqv. Ziangh duqv longx gau, nouh nyei mbuo deix naaiv dauh dauh ziangh duqv longx gau. I'm waiting for this one though. If this one good, this one's even better. Jorm haic hitv naaiv. A'hnoi naaiv laangh deix nyei, ih hnoi nyei jorm haic. Dangh hmuangx naaiv mbuo bueix zanc norm tent naaiv, corng jienv naaiv, naaiv dangh hmuangx bueix naaiv. Naaiv ga'naaiv nyanc hopv nyei dapv naaiv daaih daaih. It's because I put a lot of lemon zest and I squeeze some lemon juice. Naaiv mbuo haiz gorngv janx waac hnangv nor, mv baac daaih mbuo mienh hnangv. Naaiv nor mienh mv baac nor gorngv janx waac, mienh waac ninh haih gorngv nyei lorqc, ninh mv gorngv janx waac. Oh, you missed. Thanks to my little cousin. I was gonna buy a whole set. He said, "Man, buy this one, 'cause it came with a speaker." The speaker got me sold. I ain't gonna lie. Fuck the rest of the tools, nigga. That's a speaker. I know extra lemon juice now. If I get Philip's bigger one, it'll last 3 days. Yeah, it's the DeWalt one. Ma, you gonna roll that blunt or what? Yeah, I am. Troy gonna roll now. Yeah, Troy can roll it too. I am. I'll roll right now. And then you might, and the rest of it by the outside door. Can't wait for about forever, right? It says. You wanna smoke, gotta get it done. Nah, he gonna be waiting for tomorrow. No, it ain't. He didn't wait for nobody. You gotta act smoking. You got it. I'm a roll it. I'm smoking. What did you get? Oh, okay, we're gonna put this on hold. Hold on, Tori. I'm gonna wait for this. That's grandma's. You roll however you wanna roll. I'll roll the way I wanna roll. No, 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 no. We're gonna roll one like this. You can roll the beat legit right there. I've been rolling blunt. What for? Yes. It's okay. Yeah, it's okay. Well, Kenise is old now. You gotta give me that swisher if you need more swisher. No, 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 no. No, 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 you got enough weed there. That's not. How old are you, CJ? I know what you mean. I'm trying to smoke. I'm trying to smoke right now. For 15, I roll blunts longer than CJ been alive. So don't be telling about blunt rolling skills. I'm not testing your blunt rolling skills. I'm trying to roll more blunt. I'm trying to do a. Cie haic dingh jienv naaiv, maaih deix bueix naaiv, maaih deix bueix maengx bung. Dongh norm ga'naaiv naaiv ziux jienv naaiv, naaiv yie mbuo heuc nzangv nor, dongh naaiv. Dongh wuov ndaangc maengx bung naaiv norm naaiv heuc cie, mv poux naaiv heuc cie. Naaiv lai-hnaangx la'haaix yiem naaiv gu'nyuoz hnaangx zaang dongh naaiv. Dapv naaiv gu'nyuoz naaiv hnaangx zaang oc naaiv. Naaiv hnaangx zaang naaiv gu'nyuoz. Naaiv don nyungc horngc hietv jienv naaiv zueiz naaiv nziaauc.